Yes. Arekkán minister ekkán hotá hoó de, tuáñra himmot hárai no felaiyó, dil mon cúru no goijjó. Acá rakó, himmot rakó, mumkin ói zaibálla, takot rakó. Ar añárar asé, koi Bangali no hoibálla, Rohingya hoibálla, yián ekkán asé. Yes, we are not Bangali. Ar añárar asé Bangali dec aiccé de no, suru aiccé de no, añárar zaga maze, añárar Rohingya, añárar dec, Rohang hoó de yián, Northern Arakan hoó de yián, añára táibálla, tái fari fán, ar foddada óite, añárar dase generation, zedún beggún aiccé, ítara tái fare fán, yián, yián asé, tuáñrar dase kucíc goijjum eno. Incállah. Thík né? Tóu ham asé bóli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Keén asó añár adoijja Rohingya baf báiyain ar dase maa boinain zeduggún niki añár mozulum egana gucír bútore asó, onora bekkúnore añár torfóttun salam ar dilot sáte asé dua. Tóu hás gorí beca beci kúcir hóbor, macállah. Sobse age de asé Allah taalar cúkuriya, bad baki añárar zeduggún niki Rohingyar bútore elómdar asé, añárar activist báiyain asé, dái duñriya de asé, añárar hóbora hóbori lodde báiyainore beca beci cúkuriya añár torfóttun. Toi añárar Daktor Wakaruddin sáfor hotá fúinno, fúinore beca beci kúci laiggé, ki hoitó sádde, onora añára himmot no háraiyum, añára de asé, hé decor bacinda, hé decor añárar bafdada maa baf bekkún hé decor fodac, añára yó de asé hé decor. Hétolla bóli añára de asé himmot no háraiyum, incállah añára eddin no eddin Arkanor zobinor modde añára de asé añárar hók añára loiyaré de asé ze faijjum de híyan de asé, fule Rohingya bekkúnore de asé, mane ki ekkán acá diyé de, dekíyane beca beci kúci lager. Hás gorí ere kessú báiyain de asé, midiya ókkol de asé, onora dekór, suala sali goródde, añára de asé, Bangali no hoibálla, añára Rohingyare Rohingya hoibálla. Incállah, yar lóti toó hoó cúru goijjé Rohingya. Montún zaiyane toó hámaka hoóbo. Tóile añára buzídde há de asé, incállah, fol ói aibó de yián furafuri onora dekór, aññí dekídde hétolla bóli, añárattún de asé, aró de asé, dua zoruriyot, yá de asé, murubbi ókkole dua goijjé de hétolla, añára eddúr age zai faijjí de. Tóile hás gorí murubbi ókkol bóli no, maa boinain, baf báiyain, zeduggún niki gurattún bura foijjonto asó, onora bekkúnore ekkán request gora zadde, onora añára miliyane de asé, Allar hañsé de asé, át tuli de asé, fañs ottó nomazor modde asé, añárar hókolla, añárar guná homibálla, añárar maa bafor guná homibálla bóli hoiyaré dua goijjum, incállah, Allaye de asé hámaka kobul goríbo de yián de asé dahá zar. Tóile hás gorí añárar bái Twinkling ore soiya, aijja de asé cúkka de asé hañi di félaiye. Dekó no báiyain, aijja de asé cúkka hañi di félaiye. Añárar bái zibá niki híru, Allah taalaye bekkúne dua goijjó báiyain, e báiyain inolla bekkúne dua goríba soóna. Hondilla maincór mane ki góre góre doroza, doroza zaiyéne baijja gó hoddúa. E báiyain ine de asé, añárálla bóli de asé, aijja dec bidecót zai zaiyéne asé, kúr adalor modde asé, doroza baijja baijja de asé, añárar hóbor ókkol foóñsar goi de yiánor modde de asé. Beca beci cúkuriya Mastor Twinkling ore. Toi ar de asé añárar bái uggúa Zani bóli hoi asé de, Mong Zani. Toi Mong Zani yó de asé beca beci añárálla onora sini faror, onora dekkíyo. Añárálla beca beci mane ki aññí de héçe bútore uggúa bái. Ibáre yó de asé dua goríba, Allah ibáre rahámot de fen, hédayot de fen. Ibáre de asé aré mumikká zaiyéne de asé añárálla, añárar koumolla de asé abas tuli fare fen. Tóile yá ki tuille montún Allaye ibáre hédayot de ene añárálla abas tulibálla toufik douk. Yar fore zeba ze beci beci báiyain de asé añárálla beci beci cúndor cúndor abas ókkol tulódde báiyain onora e bái ibá de asé Facebook or modde beci beci héndilla añárar history ókkol, añárar de asé razuma ókkol Facebook page or modde de asé fottín live video modde de asé añárar history ókkol hoódde onora fúnor, onora dekór. Héndilla aró beci beci zedikkún niki aññí de asé ede diggún loi no fari, nuaredde sóro tóro aró beci beci báiyain ókkol asé de dahá zar. Toi hítararó incállah aññí foroborti video loiyaré hon bábe añárálla hoddúr foijjonto ham gorí giyé, hoddúr foijjonto ham gorí no za, héndilla ekkán history bone fen, héndilla ekkán zindigi bór bafdadaye de asé nati futi ókkol dekí fare de héndilla program aññí de asé ekkán gorí ana de asé onorar montún. Héndilla uggúa de asé video lamabólla kucíc gorír, incállah onora dua goijjó. Ekkuare nam de só, ekkuare bafor nam só, farar nam só, hon bái bái añárálla hoddúr foijjonto de asé age loi zaibólla kucíc goijjé, añárar hóbor de asé, mane ki zaha zaha foóñsaiye de hín hon bái, honnúa bái, héçe de asé honnúare de asé luwa za, honnúare luwa no za, honnúa de asé sóiyi sáte de asé añárálla ham goijjé, ar honnúa de asé ki feçolla bóli ham goijjé, héndilla hoódde, yíanolla bóli aññí onorálla uggúa foroborti zaiyéne uggúa video banaiyum, incállah video lla Onora entezar goríba, onora zodi entezar goijjó de óile video ibár mazé asé kúla hále onora kúlasa dekí faribá, hon bábe ye hoddúr foijjonto ham goijjé de, hoddúr foijjonto ham no goré de ennan. Toi yar fore zai guragara ziín niki añárar báiyaine de asé, kessú de asé murubbi ókkolore guragara báiyainore foñte gaçe de asé, lopot de héçe de asé, dhaki ana de asé, kessú buzbi asé ana dódde, hóraf ham no goijjó, gom ham, gom rasta bái zo. Héndilla héndilla kessú báiyaine de asé, buzbi asé ana dódde, báiyainore de asé, beca beci cúkuriya, tuáñrar zoriya de asé, añárar koum de asé ettefakor age zai farer, insaniyot cíki farer de, hétolla buli, hé báiyain híinore de asé, añár torfóttun beca beci cúkuriya gora zar. Tóile aró de asé, kessú báiyain de asé, endilla añárar bútore, añárar zator bútore endilla hodún bahádur fuain uiththé de, zendilla niki Twinkling tarar nan, Twinkling tarar lamar tokkar modde Allah dile héndilla fuain ókkol uçér. Toi baisas añárattún de asé héndilla beci loi za foredde kiyólla, Allar hókum zodi cé Twinkling zodi cé honókkan ói zagói, daro dattur wake honókkan ói zagói de dekíle añárar kule hala ham bekkín bon ói zaibói, héndilla buza forer. Tóile bon no óibolla ítarar lamta lamta aró kessú báiyainore añárattún de asé tula forer. Yían de asé fottí uggúa báiye de asé añára kucíc goijjúm, ze báiye age zaito sór, é báiye ibáre age zaibálla onora rasta kúli di felaibá. Rasta bon no goríba. Rasta bonor mane ki? Manúic uggúa bála ham goré goré kessú cótan manúic de asé, manúic ibáre attack goré de dahá za. Íte ki, endilla thiañ hái félaiye, falana goré de, thiañ lai goré de, dosana lai goré de, ín de asé, añára de asé, añára zubanottún de asé, no nolaiyum. Kiyólla, hínor duara de asé, añára zubanor duara de asé, aró de asé, añárar koumolla thík hék gorébo, mane ki hóti ó. Héndilla kessú dahá za de hétolla, añára asé héndilla attack ókkol no goijjúm, héndilla asé bada ókkol no diyum, mane ki zaibálla asé suzuk gorí diyum buli añí acá ummid gorí. Zeén niki tarif goríba, añárar falana bái ibá de asé, héndilla koumolla ham gorédde, héndilla de, héndilla mehénot goijjé de, héndilla tarif fúnile aró bolke aró beci beci goríbolla, héndilla mane ki manúic ibáttin azzúi lage, añí de asé ekkín sára ham gorí ediggín nam fair, foroforti zaine óice bodda bodda koumolla óice añí gom gom sóiyi sóiyi dhoóñr dhoóñr ókkol héndilla ham gorí dahái diyé dekíle, añí to aró nam faiyum falla, añár izzot aró baribó falla, hénke ene de asé bái ibá de asé aró beca beci kucíc goríbo de hétolla buli báiyain hínor de asé, mane ekkána gorí ki goríba, cúkuriya goríba, tarif goríba. Kiyólla, dóro uggúa báiye de asé héndilla ham gorér, héçe duicce bon no ódde dekíle bái híbattún dil mon cóñço ói zagói. Háre afsús, añí ediggín koumolla ham gorí, thiañ dóngco gorí félair, ham no gorí ene de asé koumor hamolla zair, aijja de asé añí ekkán bolke cúk nam fúniyum de héçe de asé aijja añáttun asé bodnam fúna forer, hénke de asé bái híba de asé séñ ek gorí ene de asé dil cóñço gorí de asé, bái híba de asé ar koumolla ham goittó no sa. Hétolla buli mor báiyain aduijja aziz báiyain ól, onoráre huá zadde, zediggín niki mor amam báiyain ókkol asó, activist báiyain ókkol asó, onorá meherbani gorí ek báiye ek báiye kitab no goríba, ek báiye ek báiye asé bonnai no goríba, ek báiye ek báiye fisali de asé no lagiba buli añí acá ummid gorír. Añára de asé bekkín bái bái, añára de asé zattar tokkare tara tara izzot diyé de asé, añárattún de asé, añárar hamore age loi zaibálla de asé kucíc gorón foredde, zat tokka tara tara diyane. Aijja dóro añí uggúa mane ki ebbare endilla niroc manúic, añí zodi se bodda bodda maincór fúañti zodi se añí tokka zaito saile maincé no loibó, yían de asé, añár de asé ziyán niki radhu asé, añár kimot asé, híyano de asé, ítarar hoddúr laikká no zatar lai, añí hono hoddúr zai no faijjum, híyan buzí ene de asé, añárattún de asé, ze zahat, ze ziyótor, híyan modde táka foribó, híyanttún age zaibálla kucíc goríba deri. Age no zaite, age no zaite de asé, añára zodi se mane ki endilla age zaibálla zodi se kucíc gorí dekíle, bor gorí de asé, mane ki añára fori zaiyum. Zeén niki endilla asé, adá kelas no fori ene zodi se fañs kelas giyé de dekíle, tuáñttún ek kelas dui kelasor fonnai bekkín tái zaibói, tóile tuñí fañs kelasot zaiyóre eñte cit faiba, thiañ foicá diyane. Kintu tuñí ek kelas dui kelasor fonna no zano de dekíle, tuñí fuaindóre ki fonna fora fariba? Ar tuñí mastor óiyo sair kelas no fori ene fañs kelasot foriba, ar mastor óiyo sair kelasor fuaindóre tuñí fonna foicá de fora no zano de dekíle, fuain hínor bou afiya bo. Héndilla ói zaibou ba. Yé tóile tuñí zodi se héndilla ham gorí no zano de dekíle, añára fule Ruáingga, salailla Ruáinggar, mane ki zindigi borbad ói zaibou, héndilla buza foredde ba. Hétolla báiyain, onora ze ziyánor tokka híyanor moidde ene, hé izzot diyane, hé bái ibáre age loi zaibálla onora kucíc goríba. Beci beci mehénot goijjé de báiyain asé añárálla buli, añárálla buli haní sokor modde, mane ki faní no lage, mane ki feçor modde bát no di, wasa tirissa, héndilla zaha zaha zai ene de asé añárar hóbora hóbori de asé, mane ki endilla tuli dóijje de, kuçot hañsarit héndilla endilla báiyain hínore de asé, onora añára bekkúnottú mili duwa gorón sa, cúkuriya gorón sa, hás gorí de asé, añí Nur Kamale, Añára zediggín niki activate báiyain asó, añárar koumolla ham goró, sóiyi dehí dile sáte, ar de asé mane ki, hín báiyain, hín bekkúnor asé, añí Nur Kamalor torfóttun beca beci cúkuriya. Tóile hás gorí fottí uggúa báiyain, onorálla beca beci cúkuriya gorér, onorálla asé beca beci duwa gorér báiyain, onorá asé age zaibálla aró kucíc goró, añárar koumor honó ekkán right faibálla onorá ziya ki kucíc gorór, montun yattún aró bec kucíc goríba buli añí aca ummid gorír. Tóile ó báiyain, añár hotá eddúr, añí hotá fura di félaiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bála lagile video gán hámaka share goríba diri.